Minero. Ayana mangana maya asenjera yowe. Mwancho mutegeri cyaragire cinsa isane moche bono mugasa mangana maya asenjera yowe ngeko radio vuna 102.0 FM Eritariane Abraham Onguti. Kubatikana no kuralia kwa ababwatani ababe sekta ya mauta imeyense unani gokorobekana korakana litukulia lera sensengima elinde kwemurungana lyo kina kweli golia mabuta imeyense ni gobona abantu ababe so kiria se cinsemo ogolinde likuikirania ebirero byabo asabona basabira murayi bwenso muske William Ruto okeya ligolia lya mabuta sengenjo ni gokino kokwereire okonga kubogima imeyense ase county ya Kisii ni county ya Nyamira ni genamba enke yechigali chene kiri wase chibara au aseboiga abantu batenenire asebataranyora gali ende yonse asenonye nabo baganiri umurayi bwense wesonania asebate binigo yabeira kongo okuana nawe nababiri elinde likuba mentera ligo ligosoko bakelia korwa ase county ya Nyamira ni gochibara au buneli ya jogo yene kiri abasa yabo beso kiri korobekana ase namba nkejigale yaberege kwene kiwa aseboigo igati y'abantu nigo barobekanire ase obo gatakati bo mucho Nairobi no ina basensemo ya Kitengere yugo toka ase county ya Kajiado nigo abasaye bali balenkorobekana basambira amagoro y'ekigale nakobetelia abanyanyimbo ko batanana ase yabetelia abantu gotumeka chipipigi kobaiki ase bituo byabo byemeremo korwa asensemo ye barenene yathike yu yabetereire nigo yabetelia abantu gotara gochi asemeremo kobwatakana no kubara gw'ekigale kurwa cinsa ikomine mo cyemambya aseboigo batebye nigo kibese cya mentre cyo bosombe eki cyagarire barabuko betereliwa gotumeka amagoro gosogotumeka ebintu binde byo bosombi buna chipigepige asenonye nabo kurwa se county ya Nakuru abasaye sokire nakwani umurayi bwenso muske William Ruto gweswanania inde lyokeya ligoli lyo bosombi buna lete chira chinga kichie chikambeni cyo bwaka bwe 2022 chinga kia ya mabuta gendete omo chienga kia muchando ibwa mabuta gendete imeyense bono mubunge bwense mo ya notimenti nigo bona ganiria serikali wesonania na korusie bango ya isano isato igoreyemia korwa asa mabuta ye diesel na boiga mabuta ya petrole indeli yoko konya basombi na boiga barundi asejipara wakeya ligo lilyo bogima imeyense nigatebye nigo kupatikana kurubikana kugendete tukulia le no komenta kweli gole mabuta imeyense nigo lialeide ogotene ni kwa bosombi na boigo asekelia tebuna nigo muwaziri wa mabuta imeyenso pio wandaye awento wikyo muswada se ungene ni lya babunga banyo kwanere na korusi bange ya isano isato umurayi yo monene wekiama kia waipa Kalonzo Musyoka oro kiroko gechuwa kwaye kubwatikana nekelia teru umurayi bwense Daktari William Ruto nigaberega kumochera gwetera chinkwana cyage siasa asekelia mente buno umurayi bwense nigo irelie bagali nene asoko mochia ali Kalonzo igani ya sama bagayo buraya abeire kurwa se myaka ya maiga Kalonzo no ina boni gatebiro umurayi bwense niga sinyirugo ke yali gole mabuta imeyense asekelikere irogo kina kubogima imeyense no ina bo Kalonzo ni gatebiro umurayi bwense William Ruto atabwati ko bwakondo wonsi gukugayana engane yo ya mabuta imeyense na senchera y'ubwengo mwancho mutegeli ningira nega igachi insa isano ibirasa yo murayanda manga senchera y'ubwekirano ngenda wategeli dio bunindeli wesemya kwe mwanya bwe kwegokia Eritariane Abraham Onguti Oyo noro mwelio wa mangana maya asenjera y'ubwengo Vuna FM Minero Ekebungo kilituko kurwa Radio Vuna Ayubu
11 kibungu kia 53 aya no menye kuri no boremu ikiagero gosemeria nkoreo nore ndwe na gotimuka asobotoereru Ayubu 11 kibungu kia 53 aya no menye kuri no boremu ikiagero gosemeria nkoreo nore ndwe na gotimuka asobotoereru Ekio na kibungo kilituko kuro Radio Vuna. The radio station you can't live without. This is your radio. Radio Vuna 102.0 FM. Kigimo mwanchomo tegari Radio Vuna 102.0 FM kiratoka ndeta gusanga kigima iga somro biribomo kenomo kigima #leadership Monday kiratora iga no muraya se studio seli tukeliga ria rero nere haizaya nyamura okirigiti uyo kubulika rugo kyobo bunge gose obo MP se nyaribari masaba karibu sana naende karibu sana kiroga ndio tugotorera nda karibu atebanga mbaro bari ukurigereri watebanga kwa kweli nabo kunyaro burai ikerebo igotimeti aza aibuno musai nkikirikirete nkwana kubulika rugo before you haven't vied before osengu you have not vied for this political thing before lakini you decided obubunge bono maite ebintu mbere bigo to limit bono ne case kiana engineer school na ringe bono gutige school na ande ngiche minyo kekerogo sometimes bono maite qualifications inchire chigane hiri na ande personally gote orenga koikero mwaka getenyore na akorire gintu giti ono mwako one orenge bwa mangane skuru kwa era 2026 lakini ye ndota ya nero yo gutira no borai kati ya 2026 na achieve ngo achieve ndege ndekemo next to the endota ya beiroro sama tukamange ngate abono no borai ngotenena and no bojumbe specifically asiki richigo lyake yangwanchira rire omonto gwake kura gusigwakirwe kura inerege ntekemo kuna njomo Kenya as long as ndomo Kenya I think article 38 ngana nero bosibori bugwake kura usogwakirwe kura kachikuligere linande ebintu biri bagoteba obe in sound mind oberende okuneterenda amasomo make ukaranga umeweza inande ngora kwa nande iganga linka na tegerero ni ndoche ni chingurwe korogo pima wate banga bono
bona abantu abanjire nje natagete Buya kabisa. bona tiganso egeti. Okay, buya kabisa. Igo njo motekereri miaka doesn't matter. Timetinga inkikiga there are these challenges. Bona basai bagwetera. Ose young people. Muamugusi young people. Ose especially muamugusi young people. Sometimes chiri okorengere musinga togotebanga ntubuna basae, these challenges have not been addressed na current leaders wale ground. Ono inchege ndona tebe ngera have addressed kerekiapi. Etubugate challenges chire chronic. Umuchanda yo mon employment. Era ndobugati. Ebe gusi ebe nyamire ebe kisi ebe nyari bali masaba gocha. Inambe nyinge ne yabantu mbali ikiri gosabeli igete. Regardless nga mbabugate qualifications gose mbabugati. Ebintu nebinga abantu barakore serikali ise kweswani gosabara ibaise kweswani. Biratokonye. Bira involve policies gose ebintu twa serikali irachake. Ebinge tu abwate byari gokonya bintu ne employment na bintu buna biri kazi mtani. Konya kore gasi yo ko sibino ne chindoche ni nini. Ne chigasi chigokonya abantu. Muchando nde ore gusi ne asaba sai kwambuli. Ne abantu mbasometere kinirinde ebintu mbire byasoire bona amarwa binyugo ebyo gutindia bikale gutusiria. Abange tali gwanja. Abange ne ebintu byabulire. Ono nyoranga atamirigo. Okay. Kerugwa kwanira andake an employment gali timetinga which are these policies ichichira chikogera yosugume kabisa eliendo ene king unemployment nabo go creating opportunities as aba youth cheikiranire as an MP. Ono nche inchaza beneficiary okazi mtaani. Immediately after form 4 na korete. Genyora na so irase kazi mtaani. Kanyora kende ngalia. Bono kende kali na nyorete na ariko nyora ngana gulire nani chingoko. Bono na bachi ariko nkonya. Batirende bono bwango bulwe skuru mbya ngonyete. Pero na ariko join campus kabesa kugakeiga. Ngagora kende ngasoera. Policies bine chiga onyore ngabasa ngokonya bali. Ebintu binde mbiroro biritalinga lazima abantu bache ground very experts gokora. For instance bono kare ntu akarorira abantu bakurabi. Nka ninyikerete para abantu batama kombe bachoka ino kurwa bakari moino. Yondo akaiga bakonyeka. Egento kenda basae nda kore ne ugo initiative programs. Ntu batabasa bamete ebintu ebingi. Mbali bamete obutugi. Mbali bamete gutura ebintu. Gutura kuri maybe chisani, chisuguli. Juakali bono. Na kiora abakonye. Nuko bachi besa. Kusube ka programs chira abakonye. Bekonyere. Asenge nchobono. The problem tubugate bono igade chibesa chitari gosuka. Nabokora kananga nchiro lakini chigo kuna kende iganchiyo. So that with the relevant skills tobugate banyorenga bakonye kirege ntukende na atebe ebinyugo bigotindi ngo tosiribire. Number 1 another policy na rete niringa abasaba bande mbale tali gwancha bande batigete skuru batinto bugata abande batigete bagasoha bakaenda bakaba abantu boko bakaba abantu b'ipigipigi. Ono nokorete program ondo shoeta ase chipigipigi mwegerio bokanika. Ondo shoeta ase amangana okwagacha enda muligeri recognition of prior learning. Ase ngicholero nero deri buna matega kisi polytechnic.
njiro nene serikali asama umurubili uri onyota no muyoringe no bwate either go fund so chake startup ose o recognition of prior learning ntutagete chi tutete chiplama ntutete abantu chi mason lakini bange baba konyoranga skill yemba chite lakini okoba nabantu bali bakonyeke aba bande barobona batachite pinande batabwate skill no kubaligerie enchera asengenjo gasichinde nchiro takorota bwate skill nande bestire chinchi gocha busai no kubaigeri bande banyore skills bache bakore gasi yamagoko banyore chibesa na bali bande onye chinguru chikobororo asoko nyara kolobi anyana amabaga olobi banyore twara bande iga baraiba bakwena na marube onye ge kunyarika onye ge kobasi chinguru chyo chiade onye nko bujumbe banyore. Okay. Bia kabisa timetinga andake naboko nyoranga abasai nuburai especially our gusi politics timetinga insa chinde naboko nyoranga abasai in during public participation mbali konyora ibaga we say they don't have that voice timetinga insa chinde when their voices are ignored ngakia ugo chikonyene kia ibuna Isaiah now the MP upcoming MP onyali bali masaba ngakia ugo chikunyara koboko koene kingandake this situation ya beire catered for and what changes are you going to make digerenga umusae iriogiri umusae iri kana burunge bono ekarona chaka na tebanga nduna to kino to atetu abasai na bichinguru cheito bali basokire borokiribo inyoro mwaka last year no 2024 basai mbatinenete bagakana mangane finance bill na ande kaba so tuabeire chinkuru chikoba chikoreta positive change so mbaroche na ninkali we respect our people so much but abantu baranyarwa kore emirimo ne I meant to say we respect abantu bakuru irake but yase chinguru onyore nga no musayo ororo na boko nyora nga otegereiru abasai ngo make very statements nande ngo toigwera muri twarira se bagukwana unari finance bill into atenenete toka rutaruta magoko iga no ya chiete bobe iga bande bakanyora nga bakure lakini ngo make tore nelinga kare tu amachitiko bangango tochereru torense nga orate no gukwana goto guyakira karatika kwanza karanyoma karagacha no kwagacha but rero we defy the odds to whatever yeah we can wait we are fit we are kabisa. So that one brings me to as ayabuno morai believing in yourself. Are leaders born or they are made? Gosaya, are you made or you were born with the leadership? I can say both. Saying encho nkaliye karongo nyakurigereri omugaka ukirigiti yore sokoro yane ndogira marieta yonsi atatu isayo ukirigiti nyamora ono ekarongo nyagwetera igo bicha bwaega ingote bigunga omugaka ongeri ekararinge kurigi ubujumbe bwanyari bari masaba asare konyenye mbuli abantu umera nambu kirigiti tachiti ko bamugambi akakuka haru mwalimu pono bagambi ubuiga ngaranga nduche nganinje ngogendereri nande korunse injo yani ena field some enchera gitenga nduche bono ngurande korunse madam yani nero nsomete kurkunga nararite kurkunga madam Lucina Isarongori monena mutima kie sibuya era bare gonte inga no morahinde lakini ntige bintu gete bike none report from ya nandi ketenga you will make a good leader so ngara I think I was born a leader ngendereli gentu keli sokoro yane atikete nande from kurunse na bete prepared inga I know morai. That teacher is amongst my greatest teachers. Ibono na magukuru na yarengo nyagonte yarengo mugambi
na kibono utike bintu bikobaiga bakakanga ari ngonto ibere mugambi ngaki nga yosirerete bono mangano buna yakango gwakwanire girende abono they were making me a leader. So you were born a leader. I was you born believe a leader. so? Yeah. Buya kabisa karatunde tugusanga kegimaiga mwanchumo tegarere nera Isaiah ukirigiti yokubulike kirgo ky'ubunge korwa nyali bali masaba. Political participation as a Abasai, now that you are Mosai, is youth participation treated as a political tool during elections than a governance priority? I think participation ito yarenge via. Youths have been used as a negative energy. But as for now, ndoche ngango mugerera tole. Karabali batenenete 2024 2025 batenenete ebarugetu terrorist. So energy iteko ba used as negatively. The result take negative. But at long last, decisions were made chikova positive. So I think participation ya youth neta keira senge nja sabano ega youthful people na ubara abange. We have a duty yokoranga na kiensi iteko gendera busyo. Far from politics, we have a country called Kenya. And they do chenga youths to isokobanga need to talk forge decisions. Njibe buya. Njikoba mea political participations. Estimating andake politically does parties does these parties empower youth wings? Gose kikwara aberire guchabwa yo beri dubu atiuri uri magaya gusonya na ibweka wekwera ibweka because baru barakongirake na biko tukunga bari baberire ime barakongirake. Do they motivate, do they empower upcoming kina Isaiah ko ase ebiame bime? Njena teve parties chikomata later. Sai we have a situation where parties chigo tuaro monte patieta itali monta abantu batagete. So this party thing go chigo tuarere gento ekorokunga leaders baro babekirebe patitali aba abantu. So abomube na bogo tugwa senge oro miyara kini asenge ncho ye party otigo go chiavo. So the politics is interest. Na ondo very ro miyaka mingi ta gotigera. So it's rare sana kwa oro monta ko empower yakate ivono politics ye ikiamekeiga nju we accommodate you. But they say wise words come from these old people abara kongire bara koroirake bakoroire lakini rende. So does it mean they are jealousy? Of course nero nande inchena wisdom nero nande omaide monto maketa ukoragireri. I can say as much as abantu abakorwara atware wisdom abande mbaroro they curse. So ngota matore korra some leaders yabakoro. Lakini twanyoranga we cannot carry wisdom. We can either get blessings or say curses based on their query and on their age. But we have wise people. I want to listen to that person. He's old and so it's hard. Abakeko chiko tamboka. Asabanta ba kongire. One thing abantu ba kongire yendo ngere bono kenya gikuru connections. So nya na amanya kanetene principle getene party yaye. There is no way ngo tugotiganya reba tamboka antige. Again to kende finances. We have seen political parties bagatema. Enye gotete ko buri gete kurareta 500,000. 500,000 as a youth, 500,000 achsego chaka startup business. We no monto okagenda are mono.
So kwanyore getango ngero igo finances na chire chingo play chire a part as a youth ko gotaeta as abarai bari babere mona sebiama yebona ngwambo ligo se ngochinde gwetenenera na vera tokenga ego se no ore andase ebiama ego senga parties chinde kiama kende ikiama kia onkere keke bono omwako ko wechaka I managed ko kwana na party leader of People's Liberation Party ngakwana nere for around 1 hour. I'm aware someone ochiro already or the senior sende. So agante we will support both of you and inji watamwa. So as at now I admire the qualities of Martha Karua and my interest in the People's Liberation Party. Bia kegima igonte ketubwatererabo munchomo tegerikira tugenete gusanga manera izayo kirigeti yokubulikirwo kyo obubunge korwa anyaribari masaba kerabo igonte tenkunyuri goro ya smart winners nyuranga ine skuru kugochereri kwene kyanga ya enekiringa mwana obwenyorera masoma maya nande boigo ni bwate abarimu bari babwato bumanyi boigoro mono boigo inyuranga smart winners comprehensive Riatrimba township ne skuru boigo era koego sera umwano ara usimwano na bara kunyara kobaga kwenyorera magero yedini eliyo kwegendereria ki Kristo kabisa nyuranga skuru yega ya smart winners ni gerede na boigo boarding nande nige gutoka Riatrimba ewodi ya gesusu nyari bari masaba angene skuru yue kuruma amaigero yobobundi yari Riatrimba technical training igasamange na boko bakire simya number 0796 133 072 liyo kubaikira century ya bene smart winners comprehensive Riatrimba township together we rise together we shine. Igo manchumo tegerike tokende tugusanga sobo muchabu tukire 25 na mochi tagekasi 5 na mochi nsa chabono mugaso ime radio vuna 102.0 FM boigo turachigwikira omonyari bari masaba boigo anyale kubakago sanga monere Aizayo kirigeti omurayo ankio yukubulikirgo kyo obo MP gosekirgo kyo bobunge kurwa senseme ya nyari bari masaba igonga. Should we have youth quarters as a council, or say council as a parliament? I think again tobne kingero as a manganari affirmative action again tobne kingero lakini bono toise kuligereria abantu ngobe kubale but they are very personal interests rather than the affirmative action. You think it provided for as a parliament Jones, both in the National Assembly and in the Senate. You would youth into what to the Ravan, the Radombarema, Basubati. Nkebgana take a borrow. Again, don't get inclusivity. Dog and I got to Tigava and my. Tuara youth get there is a story tinko inyora ebukume egotebanga aseyo akanso bali bago asomogambi gete aseyo akanso elie ego advice to twara aba yaba kebuka bawo gusiri bona tirigote angambo bere lakini tigato na mbake ndo bange muvurukane to tigato na mbake okay uyakigima timetinga mbintu kibiri kwaro rire amagenderero umete kwanza wikomanya nga roles cyo mo MP inki ase a constituency na boigo timetinga mpire bibiri kwaro rire bitaraikirana uganetinga inche okirigeti junior kingo soaiga weka ngene kinge biga byonsi byaikiraniga ose kwikiraniria maganyo ya mwananchi njase ngoru ndobwate para irami ekurukunga kisi keroka masimba yaenda kuchigisuko chimoino
asande na bari bunare I think no yo monto lengo 1960 na bagocha onye yaringeri kuri abekiri bona mora muna abere byake na bitigarite igo so ntwara ro magambi nacha akateba ngango igorari chipara giti onye chiko igorumbi lakini njire che igoreto for example para nere nkari bono seita bangonta koru igoreto no moske His Excellency Dr. William Ruto koru nyaka chigutira ya cha sosera getengere ile kona ya konda ramasha pare yue gachaka vya ekebira kitabikarara ine pare very viable para chinde nchiro bune pare ya water supply wika gochi bacho ya chikwenda gochi kiamo kama chibwana takorosu chipara chire very viable pare ndene kurwe kona yagenda metebe yenda masimba pare ndene koru sosera gochimorere mingumbu nere kare koru mwembe ibacho okay I mean chipara access we are stuck ko kange twatachite boli gamugete ase pare yama Nko abuno urigereti no line ya. Nindo che pare yu ya chageta keiga egatenena. Egendo kende onye tutagete abantu baito basiko no baru no nyane binde bya bikuru kwa mabuteta ya. Stima neta keire. Nabo okay mo jumbo itongo nyagotemare. Twarengo nyagusukumare mangane stima. Lakini Arsenal estimate anya kaboro baruche nendoto tutuare estimate abana banyore nga basomire tutuare estimate nyari bari masaba kere kenyoro kenyore article 27 ngo kwanera mangana equality ntoko ba equal onye nase emechemene no yoke estimate kwa abantu bari sabu baumiane ya etaya ntoko ba ikwonga na samo kachipara chiko genda ntututu areye moyoka kuse chiasuka ngorongora eventually pare nere lakini kango bono ya tumikire alafu rende amangane chibasari nkoruwe guchire tonyore ngana kichiko mento sayo bugumamba kongete besanjiyo kwanyori ibagano enchiri chia chirenke igo kwanyora gwa kere iria baibuli omosigo mechando ya mache na nero nyali bali masaba gusiyengi mere ebwate bitunu ne bitongo bali ba umire I'm glad ingas project sinjiro rochia mache chiko genda lakini yari kunyari kana chibe chinyinge tonyore nga abantu ngonyora bara macha asange mono embiro ngonga chi project cia ongati yechi para igonga ebintu guchikokora mpiribyo kabitara korekana no naba kende nkero urengereti ya buna Isaiah Okirigiti into kiri urengereti nga gutatige kigana nkora monchuri as a youth MP inchavone gento na kore kerekibiri na tebanga abasai baito mbale unfortunately basirire ne gibinyugwa I'll make sure abachire babere trained school njiro chinyinge kero kanere igorari ndobwate no Nkisi Polytechnic Mahata ndobwate ria Tirimba ndobwate chi Polytechnic chire village polytechnics abanta bagende bayigeligwe ndogutwara unemployment yaba murate ko eronye bantu mbali trained na bagusirira gari so ko bakonya no ko bahira baye training ayo ko bali kanikabe oyo so metegento gete mbare bakabande binyugo bya sireti mbachiti gukura no ne school torore ngana kibagukura onyege kunyarikana oyo tigerete go sine secondary go chimotwari CBC yegando chenga ya ikere irero lakini bali babugato okubuga abanyore nga bachire chi school I think any investment ina yaro kore nyinge pino gokonya abantu bali basirira ase binyugwa usobo taka talibyo kabikogera utakana barubungo gera bole kwanyora abantu batigire use reasons chinde chionse tomanyenga we have a trained abantu abange bari trained
montare fighteri kusinone karo go fighteri omonto tonyoranga nayo kumia asenge nchokore to montaro turatebe ngo machiti gusirapi nyoranga na train ria abantu abange barasoke banyora ase bagoswera beyond rallies and voting umete ntwanchitiri chi campaign chire kwanyora ngo musai go kumutumeka purpose nge umete ngere na bagutumeka during kumaite ngangangake na betinga ukubataiga etinga rende yasibuya kwanyoranga umusai uyo iga obekre a cloud yani cloud chasing kwanyoranga nabuchete beyond rallies and voting any other thing intukiriona enekia ebuna buna izayo krigeti yukira inekinga kwabekire kwabekire umusai korokananga ako pale kwa decision making process lakini talinga to rally on cloud chasing yoka bono it's unfortunate rende lakini onyore ngomuntu narosome takeiga onyore ngwachite gukura biya umusai to gukwana ugote unga tata na no gusoma ngwasomete so oise go power this youth basome babe biya na ndonyore ngamba mbakosomera bali bintu bire viable for instance bono to chakanyora nkari koigeretio omonto chikosinchirora egerio omonto lakini nkari takoekonya gusena soka gochigosturago so oise kanyora kwa empower the youth paka bategereru na ande bono goika youth bachiko eikekerekio ndetayo gochigokora we have a history yo gutumeka bobe na gwate chi propaganda chi nini we need to rekombo ekorugorora we decide once tutebenga bono ekekereki ntori gokora ekina boke koenda bintu buna chigo nini so we must develop positive energy to develop positive energy at a positive result ntoba indu torekerase onyo goteto mondo kurwana ligio mosa onyo goteto monta chigo itanyara ligio mosa onyo goteto monta urukane ligio mosa no we can develop positive energy at a positive results erinde toigwekaneebono buya kabisa tumetinga we have enchira politically burahibu ari gukorekana kare traditional way and now these are two different things. I don't know, do you still envy enchira burahibu ari gukorekana kare or say we go with the digital? Nchendo cho burahibu ari ngo kare bari baibuli baito bono ngoto te barenga mbwarenge biya but mbwarenge sustainable Ibrahim arengo kare traditionally but mbwarenge sustainable ngakiye yubone iga abaibuli abange batachite okora school unfortunately abaste ibitabe byachite ruche bari gotanga no Ibrahim arengo bobe tabo byagwete taracha igachisa mimbi yachiarenge tubwatabara events babo kibaki barete free education mogaka moi akamake sure nga akoreta mabere kwaminyoka kurigia mabere lakini gwasomire boigo na babo bakarete binde byonse paka no yaruto but bona se problem ere sustainability bintu ne bio sustainability bona ekosomere iguru kugure binte iguru konyora bono kare no mari ngera isi ujuaji mbugare ngoro amangana corruption yarenge aka topic gatari gukwanira but we have evolved but ebintu mbiri bina bya evolve ubugambyo bube corruption mangana nepotism bono ngora turiki ki political appointments chikwenda one tribe ibintu bunebyo amangana maybe again to improve ake technology wise na amangana police no ekiribobe I'm sure abantu barengenga kiyamo ina maybe colonial period na baote antora at least to make iria mangana enforcement na ndirende currency wise mangana housing development sinchiro but chire very slowly plus igorende karentu arenge ntwa ngotumeka twarenga wa own means within our means there ne chironi tomenyerete I think over ibuga karembu arenga at least nili ngatomeke ebintu mbire totasome korworo
na ande mbire turagosoma kurugorora bonega biratokonya timetinga no sanga mona into chinga ki maybe a time in your life as a young person you demonstrated a leadership among your peers umetenjera nero konyoranga ukwanire nona basaimba maitenga Isaiah tunaenda na yeye that sets you apart from these older politicians, you as a young person. Inche bono inche ninganje tumupira so inkali emipira ngora wero sana umata omonto bene nabo koboganiko bomugambira kine bantu mbago itaba bono nganyoranga bikombe nyakoba biriga botambe karo biko bango kanina to kororo naranga na kia bantu bako active na kibaramo monto kikaigwete bya na injengi gwete bya bono nkore nyora turi chibura burume tingo kwana ngairende lakini ntwe nyora chibura burume inkanyoranga ninsomire ndo kuro alternative dispute resolution bono nganyoranga no musania no ime kabisa na maite one gategererete na maite ogosire so nga employ ma alternative dispute resolution nganyoranga chief action ichibire ne kenyoroga na moino ogosire nganyora ngabaigwanania itangani nga make peace lakini rende my next move na tebe ya mukonya ta sengencho ta maybe bari gocha kogechiko na bari gocha komokorera bube ngakwana na my friend were Nairobi na kwane sana emyoka kurukunya libo akama accommodate kayoranga na mukonyire kurugari bagari gocha gusengo itwa akagenda so later mama mwabo igasaga osete akanyora akarago chiechiro agante ibono egento giri wakorete ni kiubugambi goisanire kobo mugambi njira temo murori arago konya konyora koberaga na nda abantu abachisaidie chibere bari kumerana n'abantu kango baumiete so I'm a peaceful man. I made peace asabanta ababere bagante ibone ke kwakorire no enkari ngora atarande chipuru chikadi chinini so you explain to people ba iguana timeting no is nice lakini ndete wanga nkerio monta maitenga na ndegi ngokore ganyareve na cha ankunekere ya ekiki arenge abasayengo gosana bale abasayengo gosana bale but omate ese community etoko exist ko exist biya bono karabantu ngosabana balingena negiesiri rero gento kero no go sport bone simi anya togo saine gento ngeri kiama namba na tukulgeri goso no mugambi ngo kwanare tingo go sport so we exist to peacefully coexist. Via kegema tutarachi kwenda somo tegerindo chinga chia tegerista kai 13 chuka koraga 13 chuka koraga chinsa insana ibrecha bono mugasome ya radio vuno 102.0 FM nya kubata livuliria ganda kulivua toka gwetera sense meyo ya Facebook tuko pale live gwetera 0706102102 tukaraba ngoshi gukwali bagonyara ko baguko ubolia kegema especially abantu bali banyari bali masaba livaganiria ino litangani timetinga Isaiah nchira kechi gukunyara ko bako gutume ko sinkriteria keke gukunyara ko bako gutume kelinde kwene kyanga andake wekereire mwana inchi oyo iga urachikora ase mwako gocha njabona nateba abasaye ngari mbanze tempira apart from umosai wono umuntu nara umugaka sokoro nara baba nara abantu bonsi mbategeta abantu bicira abantu bichipipi yani which do you normally go gutara kwenda guseni barasokubeka gose kwagenda kiromoji which is your criteria that makes you wono ngari amangano umupira okuligero n'abantu bonsi karobekire okuligero n'abantu bonsi pi
bakakambaro nabasaembaro nabana banginango babarorora. So what happens karo konyora opportunity yo kwanero omonto majority barorere because they are my bantu mbare my people on the ground bagoteba Mogambi nabakwania Mogambi Nyarebe nabakwania bono okonyora omonto kwanza orakuburinga naye bano gosino no rionde have my cousin okurukuna era the same my name Jones naye gosino rionde lakini bono yonda singe ncharo moke ba modis miss bwango kwa bateininche ni intagitega iga no nkante tikogamba. The other thing nkaliri sabu tarira isikonyora omonto agotara busaigo onye ne ritkorie echiro erire kabere liuka ando bono to ko reduce go chinka liuka sengencho nyali bali nene bono to kunyara ko ndonsipi batyo go twara abantu bagokonia bate abanyarebe nero libaga karori rororo kwa minyoka gwa kwana bono nande bono rero ntu asoire digitali nabo konyoranga online gango nyakoni abantu ngomentore mbale ba komenta dore ndi tinganche ti politics cha propaganda chiri okonyora monta ko beke group giti kurwa ni nyarebe go sikurwa kora amanyarebe eyungoranga teri decent we make a positive yani rende timeting answer kichiboy go kuchonyara kabako kwendeka this transparency and accountability especially a service ya wona ebuno murai buno mwempi umeta bantu ntwanse karato kukwana one campaign barai mwanje teko totevinga inje obisiane gere wase insachine chonzi otagitae enamba ngakire wono kwachi konyoranga nande badaye injengu akande sivi namba iyo stego soa osomuntu mwa watote bomuraita iyo usekwanyolere busy while nkwaliete ira kabisa ugatebanga uko wazi kabisa unde bwense nabako gwekeria. So how are you going to make sure ebuna Isaiah ukirigeti inganda ke obisi yao there is transparency and accountability neraroro elinde mwana inchi yago ikere oyo igokora paano umaite ekero nate bakiro muntu nabwatera itio gachoro omonto anda ke bali bae bachire basoire medeime igwachoreta singincho wetu 200 gakogoro gachoro omonto igobono tulikosi agaswa no nate banda ke igarende nga gusengwa etwelibu elibuye to gutwara moral authority yo guchikoborio omonto yo nga igwachiete of course we ne right itondo bwa right lakini na kogorete mapema kogore chumvi but agakoelibu in place of his or her morals go say character no monto tale ngomu asiyoko mbare baka tumaite history yabo ya kabisa ba twara active cases choko twara go sino bo ibi go sobo kurumi lakini bado twabachora na ande twaga ni bado batokobisi so I think abana inchi mbabwate duty yo gochoro monto ametenga this person is transparent na yabani inchi if I'm not transparent people know ngwa sese bale batebenga kamuraka ngarorekana kale transparent nande judging with the abantu babeirorora abasai abakesana narorire batwarire amangana atari ale ngambali no bukurumi mbali gotoka lakini yokwenda so abasaba bange kwanyoranga abanchire sengenchonga maybe gosino ebo kongo terenga bune myaka yonya gosuka bongo bonya komenta akili yonya komenta maarifa yonya komenta maybe na maarifa tara komenta yoko una kibako abakora lakini rende inche my pledge yerenga let's be transparent there is enough asengencho you are getting paid you're just a custodian yorenga abantu banyorire ibintu byabo okay timete boyonga andake nkike gage kumeke woma wotu nkike go kokora ebuno muraye Isaiah etobauti kurwasa abande bwe gumukuburi ekeruge kiga kyobubunge kurumaega nali bali masaba ya twarite dominance gete yabarai babere bali ngabaya uyo umugambi Samke Ongeri no mugambi ndo kurukunga Hezron Manduku
twa chenjiri tugasuka tukagenda ase Moindi Elijah Moindi tukarua ase Elijah Moindi tugasuka gocha ase omogaka Machogu kurua ase Machogu bono twachira ase Manduku. So inche judging with abantu abande bonsi I'm aware ababira asabu this is Honorable Moindi and Manduku no baregeti they have tinko tanga mbarakora na babo mogaka Machogo bakorire. In fact personally I'm a beneficiary y'ekibasari kyabo. Okay. So bakorire emirimo but insufficiency nere ko felt. For instance bono ntubwata omugambi oito oyo okobori badi ekero gekyo kurukunga Manduku. We feel insufficiency nero agachire ebirasi okorire ebintu ebinge ngonya gokorare but we feel insufficiency nero akara tokorigerera ingorigerera tore chi constituency tinde toburinga akara tokorigererie ba ekerenda allocation yabo konyara batubiyete chi million getenkeiga tote balindi chi million echinkeiga kangonto sugetia segete bono kangonto bwati chronic challenges bone para use kangonto bwati chronic bune stima use ebintu bune bya youth kango byabere you address one problem at a time kango bone para kango bone tuko baranga ili twakore next bono twakoranire so karatokoligereri bali bamenta gosenibere ntuno tole twaiti umuchanga tumurera so insufficiency nere ko ba felt comparison nere italiembe karato compare bali tokwa na baro chibasitire ngaine twanyaranga gose basari erure igoro basari ngoro egwere erure igoro toire chinke gose bano era abenga gusie tora abange lakini rende insufficiency nere ororo bya kabisa karando chinge biro bitu bya menyo kiroko mnyoka gwo mancho motekera liboigo ngo kwali baga ogendre gusanga mona into lakini nga libolio boigo. How are you going to handle criticism gekoranga yini kawaida kurasa either baraivande from your the opposite also opposition and stuff? How can you as a leader? Yeah. Intuma ite ebintu twara riense nebike. Nande bono ebintu mbire bigo chikoba criticism nero sai even some people tell I need you kotata but rende positively criticism when you are focused you just continue. Bono no morayi to bwense yakubuka na criticism morara na criticism na korotorota criticism lakini we just move forward. No go make people believe you, just convince people and be passionate about what you want. Okay. Or kia bantu ngamaene na bongo nyara otherwise monto kunyara ngiora very criticized. No gutwara maso cyo kia bantu ngamaene njengo nyarande. Na bacha bonse naba Kenya kero muntu nawe ata freedom of expression. Bya kigumwancho bote kero gusanga mona tugetera 0785102102 onye kubwata libolio onye kuganetie gukwa namo no murai igase studio especially abantu banyali bali masaba enye kuganeti gotebia your upcoming MP kende nabo gusanga gwetera 0785102102 karabu gogo sanga gwetera kulika ujumbe ya wasenchera ere ya bene. Kuna maswali mawili matatu hapa karabu igo karatubuchi gutabukia sentunde yega ya gatatu tutaragenda samangana maya senchira yobo ikerano sane bireche bono mugaso tima etinga iratuka bono ayebuna Isaiah with expectations when you want something you go for it. Yes. Now tinda tabanga turi guchukuira kero gekeiga it's possible it's a possibility. Bono iratuka nga tura ira kero gekeiga. Are you going to run out
are you going to run from leadership? You go tikapio tebe no bura you tinta itbo no ni kenyo no nandons no kindi gions no nabasabari kwa go support. You leave it there. No nyenkinde bona wananchi abaiga kwa go kwanira se nyali bali masabono tebe ngatinta ketiko bar. How are you going to, assuming now you haven't garnered? Ono kokobwa no kobungoro. Lakini when you want something, there is no problem if someone yoraka nyali bali ile. He will support him. Tomo support erara nyali bali bia. Tonya orenga ngo push for policies chingi ya erara. But in Njengo there still will be no problem. I'll support my people because there is no way ngo chigo change ko manyali bali. Na ibinde bikibya soiro mubere nabake babitigire. O koboro kingima o bero gosanda kana ndoro kya bantu nga nonde nande bintu bune biga na binari go chakokora. Okay, andake gwetera ujumbe narororo obolinga inkige kugera mutari gukwanira igoro ya economy, especially rero nilituka bantu bako robekana igoro ya mafuta. I think abiamwa tu kuuliza economy economy ngo brag tore sana. Now we are the largest economies and we are the most suffering. Aso kwana na online na kinatebe go challenge abanda abatari na marabu East Africa. Ntole ndobwatelio gisana lakini ni inse tole. Tezogere na madeni ni ebinte byonsi ni ntutole igoro. Toma go chama after ni ntutole igoro. Economy teriko bwatinga ni ntututanga inegerege ntabona ni ntutobwate economy itere bia esaregete. Sai none value ya pesa ya chirense. Okagenda gwa planner nyomba. Kwa ikamate ko sene supermarket. Ya bidi kwa tigere bintu bindoro maybe bire essential. Economy ya roteyo sai ere mochari. Nende bono etora choro murayumi na kinateranga we have the power to vote the right people. Barato konya. Tali abantu ko chikanda ali atebenga bono liba kuko gata kende ke ganto basakorra kuko. We have to choose leaders papate the people's interest at their hearts, tell their own interests. Bia kabisa iga kero tugutabukia senchira ya bene bwigo youth empowerment ni swali jingine narobori nkwa kwanira igoro yo abasai na empowering abasai narorobori ngaki abangina barabo nchira kichi uji kwenekinga abangina ba boigo kwa babekiri like you've put them into something venture for them to venture into something. Okay, bueno, toiso gotwara a better business environment. There is nobody you cannot empower. Abo mwaka abo mongina you will empower every person. But the greatest investment ya baiboli na bana babo, these youthful people. Abangina ngo bare empowered chichama. For example, nkali sikira sinarolire chi byama byabangina bibwate chi ebyombe. Bagolete birogo bagolete chisani bakugolera nago sene chiema. Liriogo chiko cha amatanga gakwala lelikire something women help self-help group. Oize ko chipi ni baliki bakonyore bese yibasomiri omwana babeire na barabugo se bakonyira omuntu gete go sichibe sanchiro chigo sakilete abangina abamba bwati chibesa. Nande gento kende issue ya women. Okay, they are our constituents lakini ontobate active office ya the women rep. No go partner na women rep yakoleta bintu byabangina maybe nechi project maybe nechi initiative kwanya oranga mbabugate ngo bekore kendoro bakonyeka. Okay. Maybe singenchebiro bito bya menyokirike gimaigan tegete otebe ngana yawe yo mwelio krabo igoko encourage umusayige to ikaranste enkaria oboire koso kuborie kirogo oigwete ngana nabwate opportunity gose nabwate nabaigwete ngana igweta bumurai kabisa buri kiro lakini obwato boba imeya gose buna igwate baba ne barwa gote yora joka maybe otebe gwewe utaweza kitu ando tigire ngana kiri ora mutebi.
Inche engana na te omosae bono enkakiene yaito mambia yanya gweika lakini bono tungo yeikitore pesa bali ba mambia abarai ba mambi ndero mambia yu chakarero asinginjo rero igore yaro gitumambia chakarero na kende ngiyo gitari konyarekana bonsi abachagete do not be afraid no bugate tenena ra abantu and of objective joka simbaro tenena ra abantu kabo objective inchabono no mwana siasa kuikana kwa ne gintu gete nkari rende nyari bari masaba mujumbo itona agenda tuta ntu ati problem nero lakini rende tuta mkimo kama inyora matoretere no ne ndraneri torore na ne pare ya moya sukire 92 igobia ngosaba ndo bajumpe bali muko bali mwanya ali bali masaba ngosaba mon support nyasaba sisini. Asante sana ndo chinga charagiri sana bire chabono mugaso nandengo wakrangambia muno mwancho motegeria singe nchoka ndate kusanga muno into ya Radio Vuna 102.0 FM. Isaiah, thank you so much for coming. We wish you all the best. Next time mucha ikoto tebinga na bwire kwa bwire mbia mwana. Asante sana, thank you so much. Amangana mayago tochira senchira yobo ikiranu ya Radio Vuna 102.0 FM. Ndoke the boss lady wikakianda chiri ni Chiamaragova. Vuna FM 102.0 Radio Tower. Minero. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna. Omwancho motegeli cyaragira chinsa isano ibere cyabona mugasa mangana maya asenjera yuwekiranu kurwa Radio Vuna 102.0 FM kone ritanga nitiyanko manya asenjera yuwenge. Omwana yo munyarukoto kiraso muibuli aboligwe kumwikere amateye merindeli bamonyore na kumwira nyanka okorobekana ni okwene kyuchinsemo aho imeyense igoro yokina kweli ya mabuta Ekaunti ya Kisii na Nyamira chiene kire nambe nke Kigali ase Kibara saboncho lya be county ya Kibero baganiriye serikali gwesona na wakeli goli ya mabuta mwancho motegi ya sayo manaenda mange sangana ncho ikomweli komayili taliane Abraham Ongutie. Amateye mokuru asense moyanyo sini go basabira umwiboli onde bwense oyo mwana wabonyaroka abolete kuru asenka yabo omwana uyu batebire litali niga korokwa edina kwamboka ase amateyo yatebire nigo babire no mwana uyu asene eneki yakabere asenonye nawo batebire nigo mwana uyu atamanyiti wekanu asakoro asebona baganiri umwiboli onde bwense uyu sereti umwana oye aikase amateyo linde alikonyora umwana obona bukumwirania inka. Samali tangoro kumiri kwambuka kurunyosi mwana nale gabo kurukwedina wabete gagobor kurenga yabo akatutamira goche tukaba Samaria bayeto kamugacha noale tabu atimo chano ndo bwansimbi yale mwana yo gago teba ali gosoma taracha 2 mara atemba galinge masimba ali hoteli yabuga akito gosamu buli ndo bwansi mwana yasirete abolite kurenga yabo anyale gocha kuyo mwana yakoroka no mutambe igo marabu tari mutamono tagingereti tukia ena bere buyega Nchengoro ujare dimureka ongaki seitere nyosia mwana rotamete goja agacha yenka yaitu akamenyiro chiwikibere bono tugosabo umwana umwiburi umwana yazirete ani aborete kurenka yaye gocha acha uyu mwana nera nyoro morembera bora nyoro umwiburi oyo takagari korara bono umwana yago edina kwamboka ago daraja 2 no asomete agateba sobo masimba bono nturamanyiriringa yabereta uyu mwana yazirete aje mbake nga yaitu tomo mwana
Kubwatekana no kuralia kwa babwatani awa sekta ya mabuta imeyense kuralia buna lituko lya lero nigo okorobekana okone kwenga okorekana igoro yo kwemurungana lyo gokina kweli lilu ya mabuta imeyense nigo bona abantu awo beso kiraze chinsemo awo koro kebiriro byabo asebono wasabira murayi wenso Muske William Ruto ko keya ligo lyo lya mabuta asengejo nigo lere irogo kina kwa bogima imeyense kurwa se kaunti ya Kisii gati ya boncholia na boigo bali batumika mabuta se chibara na bali babiri abayenkwenda se gisabali ao nigo bairaki barokiro gwechana kwabo asoko bora wichari ase jibara asebono basabire serikali wesona lirinde lyo keya ligo lyo iliwate nigo lya burukanirie miroberie menge no gwikase miromeri kwegenderia samagima ababotambe umuliko ito bwa mangana maya Franco Koyo no roboti oru ase obwikirano ekarika se mucho bosongo na wege kaunti ya Kisii kuligirelia ayagendete kubwatikana no kurobekana okwo Timogo yelia mavuta chisiringi sana mwamenda chisiringi 46 Kubwatekana no komenta kwerigoria mavuta abamenyi korwa se county ya Kisii baria nene mono bagotumeka chigari cha matatu nigo benyora senchera bateneine abwase chigari cha bekirwe ensemo chitari gokora obosabiri kubwatekana no mugiro yo tangase turitskoria igara abantu ba mintonko bateinga asobo sombirero baratiri gweteka nande gento murakore mokore mereri tosugumo muraibu ense gusena nyare kweyeria mafuta asamarieta nenko rukweneria yo bomwenga kurwari magomba mate igande chairman explorer sako igaso muchubo songa chigari che kwenda naro kurukisi kwenda naro abantu ba mintongo batayo muraibu ense atuanja tugwekero kiaye kwa sababu abinte binge byasare Timogo yelia mafuta chisiringi sana mwamenda chisiringi 46 kiro muntu nabwate pain yo kwanda manasenge njokere gento gya kini nando mate ense yeito ya Kenya kira mafuta asukire igo kire gento gya megiriso gya kore gya chirege sara Timogo yelia mafuta chisiringi sana mwamenda chisiringi 46 bantu mbari gotara bantu bari kinyomba barware tabarwere batakeri ba gitari bona batari ko nyara goje saulia mentira mafuta chirege sara igoro samarieta ngoro kulile nke muntu njino mumenye keroka ona buna ngokore biasara busongo kurumambuna nakabogete mambina atena paranga nyitegari endete busongo sengo korere biasara byane gari tejo Timogo yelia mafuta chisiringi sana mwamenda chisiringi 46 nja samarieta ngoro kwanyona no yomukwa igasiane ngo kore biasara bya mari buna litukuria lere ne banka buya asengenje ko ende ruti ya Grigoris ejira ko ba Grigoris litukuria lero na imukyo musigo ne buya na ratiga toro gusento nyore gari mapema ene to ende ejiro ya Grigoris kolende pati mbaya tata ndonyo tikali no ene yemo eko ende ruti yo no ko igana ko bori go cha serikali yo ngo wabiri go cha serikali yetu ya Kenya muraibu ense ga kitorora mabira irindo to konye murayo ito President William Ruto anyare ko keya mabuta erinde no obo safiri bobe raisi na lino na abanyabiasara to go kesto ko re biasara bwangu to go sabe serikali nyare ko keya mabuta erinde obo safiri bobe raisi gatwa mosora iga anyendi yanja ayira nya mafuta ansa ayigwa bakenye biriro byabo erinde to nyato gusuka mutu to konye ense yetu ya Kenya Timogo yelia mafuta chisiringi sana mwamenda chisiringi 46 yo tari ga okubori kwana kuja serikali ga kikamuranje serikali yetu ya Kenya tokonye moyeria mafuta elinda mafuta ya nararagire bintu byose bebe buya inga mafuta bwate na baise ne myake bera mafuta yaratumeke lakini yeye arengo buchancho kora bwarengo bonene bwogwetera tokonye erinde to kusento nyare konyora rubugi mobo ikyagero bwato kongeire amaguta naro kiregente nabaigoni go batebire nga chisege chiri chigendera ta sense Iran nchiko gera mafuta kina magori ya besege no chigendera kurwari amafuta nare Kenya iseine igento kere Kenya no buchanja borobonge muraya tatetinga nabwata mafuta ararani myake bere gochimuta ayibone yareka no buchanja bwarenge ne chibesabanya kuraba Kenya bari tutabwati bari tutari kwenyara turenza kase kuwange ntoki tuma mabuta akore gamento the best way ligie kura jinko reporter ya radio Vuna korwa se stage ya Bosongo imeka ntia Kisii ninche Franco Koyo Ombuya muno Franco Koyo soroboti oru asenchira yo wekirano korwa se kaunti ya Nyamira boigo abarundia na boiga boncholi ya bagotumeka chipara anene bali bakurundia chigali nigo batebire nigo yabera Kongo koigwana nabapiria mono chingaki echiama ligolia mabutalia mentire asabate ngamba likoigwana anenekere ba mentire ligolia se abapiria obakwanga no boni go basabire serikali wekirania chira ya lete ngaki campaign cyo mwaka w'ibere 2022 indi ligo keya obolito bwobogima bagendete kwenekia asabona batebire nonye nase bakorusia amabuta se bituo nigo batebire nigo amabuta yu abolire asebayeneke buna nigo ense ya Kenya igendete gutera chinga kichingo kuno bwe guturubania oboncholia ao mafuta ikikuja 150 Wakenya wako sawa sawa na Wakenya mpaka yule hana gari ataweza kwenda mahali anataka na arudi venye mafuta imepanda transport imeafektiwa
biashara iko chini, hata mtu anashindwa kuhustle. Mafuta ikishuka, maendeleo itaendelea. Na bado tunasema kwa sauti moja, hata kama tutaenda wiki mzima, hii kitu haturudi nyuma. Haturudi nyuma. Hakuna vile unaweza nifinyilia chenye napata kidogo, alafu unaenda kwa mafuta unanifinyilia. Hapana, huyu ndio president ameongeza mafuta. Mafuta imepanda. Nikuja leo asubuhi nimwambie ni 100. Atanilipa. Nitawekea mwenye gari pesa, ama nitachukua mshahara, ama nitabaia mtu, ama ni mafuta nitalipa. Mtu wenye wameleta mazao ni wenye wanatoka karibu, kwa sababu hakuna gari inaingia. Kama tunaweza sikiwa na serikali watusikia wapunguze hiyo bei ya petroli, kama venye Dede Nyoro alikuwa anasema tupunguziwe juu kila kitu ni petrol, nyanya ziko juu, viazi ziko juu. Ase kaunti ya Nairobi ni gochibara ao buna elia ya jogo yenekiri abasaya bobesokia na korobekana ase namba enke ye Kigali chenekiri wase bale yo chire chinke abo igo wase bateiro buna nigo barachi kogendera korobekana bune nchire yemo yokweneke serikali ya keiri ligoli lya mafuta na boni go yabereira abantu bande akongo wekase miromo ase yabatiri kotumeka magoro indi likwenda ase chigasi cyabo boigo egati y'abantu nigo barobekana sobo gatakati bo mu cyo Nairobi nonyina basense moya Kitengera yuera ase kaunti ya Nairobi yuera ase kaunti ya Kajiado ni gabasaye bali barenge korobekana basambira magoro ye Kigali na kobeterelia abanyani boko batanana ase abeterelia abantu gotumeka chipikipiki ko baikia ase bituo baokorera chigase. Mimi ni mkazi wa hapa Dono. Mimi sina kazi kitu ya kwanza, lakini ufanya kazi ya jua kali. Na ile kazi ya jua kali ufanya mimi huenda mpaka mahali kama Westland. So unaona kama siku ya leo kuja kuwa na magari sijaweza kuenda kufika mpaka hapo. Ile kitu inatushangaza kama Wakenya ni kwamba hii serikali tangu mafuta ipande haijaweza kuita parliament ambao ndo wanaturepresent sisi waweze kujadili hili swala. Ile kitu inatushangaza pia kama Wakenya ni kwamba ile swala ambao walifanya mpaka saa 6 ya usiku ya kuimbichi Gachagua ndo ilikuwa ya maana zaidi kushinda hii ambao inafinyilia Wakenya. Waweze kutilia mahitaji ya Wakenya maanani, kwa sababu kusema ukweli tunaumia. Mimi naomba tu nchi yetu ya Kenya, tunaomba Rais Ruto atupunguzie gharama ya maisha, wapunguze mafuta, ndio sisi wa Kenya, sisi kama vijana tumekaa nchi yetu ya Kenya hatuna kazi, tunahangaika. Tunaomba tu Ruto mali hapo afungue mafuta, bei shuke, kila Mkenya akuwe na maisha ya kawaida, kwa sababu tumekaa kwa hii Kenya na hatuna kazi, tupate kazi. Asanteni. Ase kaunti ya Mombasa ni gabamenyi bense meyobo igo baganiri omurayi wense okeya ligo lya mabuta ne yemaega yogo turubaniwa ko bosombi no bonjo lya kwenekiwa asensemo ya Kongoe ase batebire bono ni go chibesa cyo bosombi bo igo cyakinire nonyene sector yubo bosombi batebire kere ngencha nene yekwirira ogokina kwa bantu kinga kya mabuta amentire ligo li emergency ya Kenya. Kusema ule kwa mambo sasa mafuta yamepanda, maisha yamekuwa magumu sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais Ruto akaweze kutumbukiza mafuta, maana hata maisha hatuwezi tukaishi bana. Kwa hivyo tunaomba atamshe mafuta. Mimi dereva wa matatu hapa Kilifi Malindi, tujefurahia na hiki mafuta, mambo ya kusema mafuta yamepandishwa kiwango kama ile. Imepanda kwa kiwango ya juu. Tunaomba Mheshimiwa Ruto akaweze kutupunguzia bei ya mafuta. At least wenyewe tuweze kufaidika na kazi yetu. Sasa hizi hapa tunahangaika kwa ajili ya mafuta. Tunaomba tu akaweze kutushukishia bei ya mafuta. Tumeamua kufunga masaizi barabarani kwa ajili ya mafuta, iko bei ya juu. So tunaomba apunguze bei. Mafuta imepanda. Tumefunga kwa ajili tunataka tuhakikishe hakuna magari inafanya kazi siku ya leo mchana mzima mpaka Ruto apunguze bei ya mafuta ya gari. Watu wateseka sana, huwa tuna changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Abiria atakuja sema bane mimi nimezoea ile bei ya kawaida nataka nibebwe. Na ukiangalia mafuta yamepanda. Najua kwamba usafiri ni sekta nzine mkubwa sana. Kwa sababu gani? Watu wengi wanategemea huu usafiri. Kwa mfano mafuta yakipanda ni kila kitu imepanda. Mama mboga pale atalia, bodaboda atalia. FM. Mwancho mutegi wenda tugotegera mangana maya kurwa Radio Vuna na wakwatimire wetu gutira www.radiovuna.co.ke. Tugotigara sengane ya mabuta chinga kia sekta yo bosombe gendete kwenekia bigocha kubwatekana no komenta kweli goli ya mabuta imeyensa ase petroleum menta chishiringi 13 ne diesel kamenta chishiringi 29 ase lita nigobono mubunge bwebunge ya North Menti Lahim Dawood aganiria serikali kurusia roro isano isato igore yemia yebange yobekire asa mabuta bunenjire yemo
yokogayano muchando ibo mabuta imeyense nigo mubungo ibo igo amentre buno mu waziri wa mabuta imeyense Opiyo Wandayi ni abonete gwikyo muswada bwo kurusi bange yuase bungenene indeli banyo kuanere na wetia limolioka unenchereye muri go chikuororobya obugimo go chiase aboncholia anene bali bagutumika amabuta ase chipara. Inafaa sasa ifikirie maneno ya wananchi. Maisha imekuwa ngumu sana, na maisha ikiwa ngumu hatutaweza kuendelea nchi ikiwa hivyo. Kwanza waondoe taxes yote. Waondoe hiyo, waondoe 8% ya VAT, waondoe hiyo road maintenance levy ya 25 shillings, waondoe kila kitu. Ndio pesa yetu ipunguke hiyo, alafu ndio sasa kazi iendelee. Sasa leo vile iko maandamano leo, biashara inaharibika. Wenye matatu wale wako na deni ya kulipa wameshindwa, watalipa bank namna gani? Exactly. So hapo ndio shida. Lazima iletwe hiyo mswada, iletwe na Minister for Finance ama Majority Leader Kimani Ichung'wah alete kutoka kwa serikali. Bunge ikiletwa tujadilie hiyo maneno. So nakubaliana vile Ndindi Nyoro amesema ipunguzwe shilingi 7 peke yake. Mimi ninasema hiyo 25 shillings ya road maintenance levy yote iondolewe. Mwancho motegeli ni gocha butokiste kai kombinasano igo chinse sano ibiri chabona mugasomo ali wa mangana maya senchira yo wekrano iletaliane Abraham Ongoti genda gutwara botegeli obya. Uyo noro mweli obwa mangana maya asenchira yo wekrano. FM Ekeminero. Rocky Driving School. Na kora nyora masomo ya bogende chikari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto valeno valema. Nechikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribu masoma maya keralituko. Imeyumu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbawate ofa asebali bakolire Form 4. Wakirisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Ngolia ole skuru ndia so mwana go munyaruka arasome grade 10 St Alois Milimani Senior Girls Matibone kwaliganetie skuru eje nigo ebwata balimo bwato manye boigoro omoroberio OCP okubwatigwa bwekanu na byonsi bya bekirwaroro wekirania amasomo STEM na social sciences chinyumba chingiya choburaro yani boarding section e uniform yo mwana go nigo okoigwa bosa toibamba nyore amaigerio ye dini skuru eje nigo egotoka Matibo ane kilomita inye korwa Masimba ne kilomita isano ibere korwa Keroka ayerera ubwatere umwana wo o grade 10 libaga assistant Alois Milimani Senior Girls School. Kumbuka mazingira ni bora, ni boarding na wanafunzi wa dini. Asamange aka esinyase namba 0724481642 0724481642 St Alois Milimani Senior Girls School. Strive for excellence. Perfect.
Eduka ya Getembe Prime Distributors neduka yoboni asomu chubusongo ejego kondeli binto aserigoliria muguko tarire eduka ya Getembe Prime Distributors elinyori binto bikobwatia Galchit mabati Maisha mabati Chismiti chechingencho chonsi buna Rhino Simba na Boigo Bamburi Chirangi cha Crown na Duracodes Chitangi cha Roto Kentang na Top Tank Boigo no nyore gypsum boards Terrazzo Chichuma cha Kirengencho MDF boards Tiles na Boigo sanitary wares Una toilets na Boigo sinks Tarire duka ya Getembe Prime Distributors Yigo toka mbarabara duka ya Safaricom Ange na Shell Petrol Station Elinyore Bibionsi Aserigori Liamuwuko Asa mange Tuakeresi miase namba 0717 603 Gose 0790-904-844 Boigona boko tunyara gwetera 0743-286-754 Getembe Prime Distributors Enyorele binto Aserigori Liamuguko Shukrani msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Radio Vuna 102.0 FM. Tunadhamini ubora na ili kuboresha zaidi vipindi vyetu tunahitaji maoni yako. Kama unayo maoni, malalamishi, maswali au pongezi, tujuze kupitia barua pepe info@radiovuna.co.ke. Piga simu 0703-102-102 au 0705-102-102 ama tutembelee katika ofisi zetu Galilaya, Mwembe University Way off Kisii Klegoris Road. Asante sana msikilizaji. Radio Vuna tosesenigwe kera engake toseseni wa motwensi tokuneke minero Radio Vuna 102.0 toseseniwe kera engaki
Eduka ya Pick Uniforms and Sports Center nigekoro isena kone uniform cha KMTC na buno mwiboli obwato mwana KMTC gosole otagate gosoa KMTC tarera Pick Uniform onyore uniform wengiya ya KMTC nechi college au nechi nyagetare egatie chi uniform chiribakonia buno chi overall chi dust coat chigobia chianga cha bateresa nechinde chinyinge. Pick Uniforms and Sports Center gosona bale chianga cha chinyangi chikwaya neche skuru naende ngokora bale printing ye chianga sinchira au buna embroidery plotter vinyl printing na screen printing inyora eduka ya Pick Uniforms and Sports Center nigo babwate bibyonse seligolire nsekigimase wholesale elio oranyale goikeria. Pick Uniforms and Sports Center nige gotoka se nyomba ya Baraka angena Shivling Enya asamange bakere simi ase namba 0720-398-360. Pick Uniforms, where quality meets efficiency.
gesimia musae wa masika